Diyos marahay na aldaw po sa Indogabos. Sa Santa Misa pong ini, idolot niya to ang sa tong mga personal na intensyones, asin ang mga minasunod. Misa pasasalamat, dolot kan Bunyag family, Ninalagring and family, Doti Monte, Melba Grijalvo and family, Cel Delgado and family, Norma San Buenaventura, Mila Rubio and family, Matias family, birthday blessing and good health, dolot ni Melit Rivera. Special intentions and for the safe and good health of Rosalia Asense and Villafuerte family, dolot ni Janet. For complete healing of Richelle Silverio. For guidance and good health of Carmen, Cindy, Arnaldo II, Arnold Kirby, dolot ni Benang. For guidance and good health of Viel Maria, Maria Faye Donna, and safe travel of Jerome Rodriguez, dolot ni Benang. For fast recovery of Ryan San Buenaventura. Para sa kapahingaluan kan mga kalag, dolot ni Doti Monte, asin Mila Rubio. Para sa kalag ni Rosalio, Virginia, Salvador, Jaime, Evelina, dolot ni Fe Bagadyong. Ngunyan iyo ang Domingo sa kafiestahan kan Sagrada Familia. Mas makahulugan ng selebrasyon kan Sagrada Familia, ngunyan na modernong panahon, huli ta nahihiling niyatong pawara na ang tunay na kahalagahan kan familia. Dakol ang mag-agom na suruhay, mga aliwalas na magurang, asin mga delinkwenteng mga aki. Dakol ang mensahe na pwede niyatong maguno sa mga babasahon. Ang pamilyang banal, iyo ang nagdadanay sa pagkamuot, pagkamaherakon, paggalang, asin pagpakumbaba. Orog sa gabos, iyo ang pamilyang makadiyos. Ini gabos isinabuhay kan Sagrada Familia ni Jesus, Maria asin Jose, kaya sinda ang naging modelo kan gabos na mga Kristiyanong familia. Tanganing si Jesus andamon sa saiyang trabaho bilang paratukdo asin paratubos. Kaipuhan na magpasakop siya ki Jose asin Maria, poon pagkaaki, sagkod kan panahon nin pagkasoltero, sa tagong lugar ni Nazaret. Sa maigot na pagmangno kan sa iyang mga magurang, si Jesus nagtalubo sa kadunongan, sa hawak asin sa grasya, sa atubang nin Dios asin nin tao. Iyo ini ang pag-uugali nin mga magurang asin nin mga kaakian na hinahanap niyato ngunyan sa mga familia. Iyo ini ang mensahe na buot ipasabot sa tuya kan selebrasyon nin liturhiya ngunyan na aldaw. Ang sa tuyang selebrasyon, pamamayuhan ni Reverendo Padre Jerome Pelahio, ang sekretaryo kan Arzobispo. Matindog po asin umaugmang awiton ang awit sa pagpuon. Diyos maring aldaw. Maray na aldaw sa Indogabos, mga tugang. Diyos marahay na aldaw po, Father. Sa kapiyastahan kan Sagrada Familia, hagadon ta na dangugon ang sa tuya mga pamibi bilang sarong pamilya,
Giramdumon ta lalong-lalo na mga nangangaipo sa satuyang mga kapamilya. Sa ngaran ka na Ma, asin ka na Aki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamuot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako untang sa itong mga kasalan, tangani magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko rin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadyaw kay Santa Maria Dani na Birhen, sa kabuhos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawad ang sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Diyos namang makakamhan, huli sa mabinungang pagkabirhen ni Maria Santissima,
Itinao mo sa katauhan ang balaog na iyong kaligtasan. Papagkanigwa namamatayan mi ang pagsurog sa muya ni ina asin San Jose kaibaan sa indang bugtong na aki sa Jesukristong kagurang na niya mo kaiba mo asin in Espiritu Santo naubuhay asin nagahade Diyos sa kapanahonan nin mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kanta taramon. An enot na babasahon, nagpapahayag kan halaga, kan pagka minuot-mootan, sa laog kan familia. Minsan nga ni dakol ang mga kadefisilan. Sinasadol kita na igalang asin kamutan ang lambang saro, lalo na ang pagpasakop asin pagkuyog. Ang siring na gibo, nakakabayad para sa dakol na kasalan. Pagbasa sa libro ni Sirach. Ginagalangan nin kagurangnan an ama sa saiyang mga aki. An ina pinapaurog sa saiyang mga aki. An minagalang sa ama, nakakabayad kan sa diring mga kasalan. An minagalang sa ina, kabaing sa ina na nagtitipon ng kayamanan. An minagalang sa ama, sa iyang ikinaugma ang sa iyang sadiring mga aki. Dadangogon siya sa aldaw na siya namimibi. Halawig na buhay itatao sa minagalang sa ama. Ang nagpapaugma sa ina, nagpapahiling nin pagpuyog sa kagurangnan. Aki ko, atamana ang sa imong ama, kun siya gurangnan. Daimo pagpamundoon, bantang nabubuhay pa. Minsan maluya na ang sa iyang isip, pahilngan mo nin marhay na buot. Daimo ipagsikwal kun ika maginhawa asin makusog. An pagkaherak sa ama, dai sagkod pa man malilingawan. At angani magiging kabayaran kan sa imong mga kasalan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, asin naglalakaw sa saiyang dalan. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, asin naglalakaw sa saiyang dalan. Maugma ang may pagkatakot sa kagurangnan, asin naglalakaw sa saiyang mga dalan. Sa gibonin sa imong mga kamot, ika makakan. Mapapasa imo ang kaugmahan, asin kauswagan. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, asin naglalakaw sa saiyang dalan. Ang sa imong agom na babae, ubas na mabunga sa laog ni sa imong harong. Ang sa imong mga aking lalaki, palibot sa lamesa, kabaing sa mga sanganin oliba. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, asin naglalakaw sa saiyang dalan. Totoong paladan siring kaiyan. An may pagkatakot sa kagurangnan, bendisyonan ka nin kagurangnan hali sa Sion. Sa gabos na aldaw nin sa imong buhay. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, asin naglalakaw sa saiyang dalan. An pagka magturugang sa simbahan, bilang mga aki ni Diyos, nagbubugkos kandanay na pagkamuot sa lambang saro. Sinasadol kita na makanood na magpatinios-tiosan sa kaluyahan kan iba, magin makinuyog-kuyog, asin urog sa gabos, magid mamumuton. Iyo ini ang mga karahayan kan mga miyembro kan simbahan, ang pamilya nin Diyos digdi sa daga, na iyo dapat pag-arogan asin otobon sa mga saradit na simbahan, sa harong na iyo ang pamilya Kristiyana. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosa. Kamu mga pinili nin Diyos, sa iyang mga banal. Namumutan niya kamo, asin dapat na kamo maging maherakon, mabuot,
mapakumbaba, mahuyo, asin matinios. Magpatinios-tiosan kamo, magpatawad kong igwa, nin maraot na buod. Pinatawad kamo nin kagurangnan, magpatawad man kamo. Urog sa gabos, magkaminuotan kamo, hulitaan pagkamuot, tunay na kabanalan. Ang katuninongan ni Kristo, maghade sa saindong mga puso, hulita kamo inapod na magkasararo, siring sa mga kabtang ninsaro sa nanghawak. Danay na magpasalamat kamo. Ang tataramo ni Kristo, magsusumpay sa saindo. Magpatinukdoan, asin magpahinulitan kamo sa bilog na kadunongan. Tudok sa puso na mag-awit kamo sa Diyos. Gamiton ang mga salmo, ang mga himno, asin mga awit na espiritual. Dai magtaram o maggibon nin anuman na bagay, kun bakong sangaran ni Jesus na kagurangnan. Magpasalamat kamo sa Diyos Ama, huli sa iya. Mga agom na babae, magkuyog kamo sa saindong sa diring mga agom. Ini maninigong gibuhon, huli sa kagurangnan. Mga agom na lalaki, kamutan nindo ang saindong sa diring mga agom. Magmabuot kamo sa inda. Mga aki, danay na sunodon nindo ang saindong mga magurang. Hulita ini ikinakaugma nin kagurangnan. Mga magurang, dainindo pagpamundoon ang saindong mga aki. Tabaad kung lumuya ang saindang buot. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Dinara ni Jose asin Maria ang saindang aking si Jesus sa Jerusalem sa pagsunod kan tugon ni Moises, mapadapit sa paglinig. Digdi ipinamidbid si Jesus na iyo ang Mesiyas, ang linahida nin kagurangnan sa paagi kan duwang representante kan banwaan, si Simeon asin si Ana. Siring mandigdi, ipinapasabot ni Simeon ang parte ni Santa Maria sa buhay kan sa iyang aking si Jesus, sa pagtubos kan kinaban, siya makikisumaro sa mga kasakitan kan sa iyang aki. Sa pagkamidbid niyato ki Jesus, kita manlugod magtalubo sa kadunongan asin kabanalan. Matindog po sa pagrokyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo, sosob, kisan Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagabot kanaldaw na sinda magpalinig, sosog sa tugon na ipinagbuot ni Moises.
Dinara ninda si Jesus sa Jerusalem, tanganing idulot sa kagurangnan. Huli ta iyan ang pagbuot kantogon nin kagurangnan. Lambang panganay na lalaki, idolot sa kagurangnan. Asin man tangani makatao ni kakanatang, sosog sa tugon nin kagurangnan, sarong padis na agbaan, o duwang sa lampati. Kahit to sa Jerusalem, igwa ni lalaki na angaran Simeon. Siya matanos, asin banal, nagahalat kan maranga sa Israel. Ang Espiritu Santo, yaon sa iya, na day siya magagadan, sagkod day niya mahiling ang Mesiyas nin kagurangnan. Sa panahon kan Espiritu, siya nagpasimbahan. Kan si Jesus dinara kan sa iya mga magurang sa simbahan, sa pagutob kan ipinagbubuot kan tugon, kinuha siya ni Simeon sa iyang takyag, nag-umaw sa Diyos asin nagsabi, ngunyan kagurangnan, sosog sa imong panuga, tuguting magadan, an sa imong surugoon sa katuninongan. Hulit na nahiling nakan sa kuyang mga mata an paratubos, na sa imong ipinadara sa atubang nin gabos na banwaan, ilaw na magtataw nin liwanag sa kataohan, asin kaumawan nin Israel na sa imong banwaan. An sayang ama asin ina, nagngangalas sa mga bagay na sinabi dapit sa umboy. Benendisyonan sinda ni Simeon, asin si Maria na sayang ina sinabihan, hilnga, an aking ini, gigikanan, kan pagkapadungkal, asin pagbangon, nindakol sa Israel. Siya tanda na pag-iiriwalan, mantang sarong garod, an malagbas sa imong puso, huli kay ni, may isihan mo kung ano ana sa isip kan gabos. Igwaman kay ito nin sarong propetang babae, si Ana, aki ni Fanuel, sa tribo ni Aser. Siya gurango na. Kan aki pa siya, 7 taon pakaagom, siya nabalo. Ngunyan, 80 may 4 na taon na siya. Day nagahali sa simbahan, aldaw banggi, naglilingkod sa Diyos, asin dapit sa umboy, ang sayang sinabi, sa gabos, nagahalat kan kaligtasan nin Jerusalem. Kan mautob na ninda ang gabos, na ipinagbubuot sa tugon nin kagurangnan, nagpuli sinda sa Galilea, sa Nazareth, na sa indang sa diring banwa, an aki nagtalubo, asin kumusog, asin nagdakulman, an sa iya mga nanodan, asin ang biyaya nin Diyos, yaon sa iya. An marahay na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Saro sa mga misteryo sa buhay ni Santa Maria asin ni Jesus, iyo an pagdulot kay Jesus sa templo. Si Jesus dinara sa templo. Asin may tulong mahalagang bagay ang sa tuyang magayon na matandaan kung ano ang nangyari, ano ang ginibo, ano ang mahalaga sa ginibong ini sa laog kan templo. Enot ang pagturi kay Jesus. Ngunya na panahon, garo, ninhuli na lang sa inapod na hygiene.
Pero sa panahon kan sa tuyang kagurangnan, ang mga Hudiyo, nagigibo kang ritual na ini, tanda na sinda iba. Tanda na sinda, bakong arog kan iba, na dai nag-aagi kan arog ka ining ritual. Pun pa kang panahon ni Moises, tanda na bako sindang ibang lahi, kundi lahi nin mga Hudiyo, kay puhan mag-agi kay ini. Separated from others. Ikadua, ang mga magurang kan sa tuyang kagurangnan, dinara si Jesus, ninhulita ang pagdara kay Jesus sa sainda, tanda kan inaapod na pagbalukat, redemption of the firstborn. Ang pagbalukat kan enot na matuang aking lalaki. Sinasabi ng aki, gabos na ipinangaki sa diri kan mahal na Diyos. Mayong sa diri ang mga magurang. Kaya tanganing garo, ini pinapataman sa imo, magiging sa diri mo na naatamanon, kaipuhan mong magpa-templo, asin madulot nin duwang padis na salampati. Binabayadan mo ang aki na ini, aatamanon mo. Redemption of the firstborn. Pagbalukat kan mato ang aking lalaki. Asin ikatulo, iyong inaapod na paglinig o purification kang ina. Sinasabing ang ina baga pag nag-aaki, may nagluluwas na dugo, garo na atian ngaya ang ina. Bago siyang maninigo na maglaog sa templo, ninhuli ta siya na atian. Kaya ang ina kaipuhan ma-purify, malinigan. Pag ang aki lalaki, 40 aldaw, pagkatapos na mamundag ang aking lalaki, ang ina mapasimbahan, tangani mag-agi kang inaapod na ritual nin paglining. Pag ang aki babae, 80 aldaw, ang inaapod na dapat i-obserbar kang ina, tanganing ideklara na malinig, pwede nang maglaog sa templo. Mga tugang, ini ang kostumbre reliyoso kang panahon, kang kagurangnan. Asin digdi, ipinapahiling na si Jesus, sakop kan tugon. Kung ano ang mga ginigibo kan mga tao, iyuman ang ginigibo kan mga magurang niya. Iyuman ang inagihan kang kagurangnan. Nautob kay Jesus, kung ano man ang tugon, kung ano ang ipinapagibo sa mga Hudiyo. Mga tugang para sa tuya na mga Kristiyano, igwamang kitang sa diri mga kostumbre reliyoso, kaipuhan tang agian, kaipuhan akoon. Pakalipas kan pirang aldaw o bulan, siguro ang iba taon, dinadarama ng mga aki sa laog kan simbahan. Enot pagpahiling man, nanaki sa diri kan mahal na Diyos. Ano ang pinakaenot na ginigibo sa aki pag binubunyagan? Aram nindo mga aki? Ano ang ginigibo po nindo? Mga ina, ano ang gigibo sa aki? Ano ang pinakaenot na simbolo na tiglalaag sa aki? Tiglalaagan krus sa angog. Tiglalaagan kan tanda ni Kristo. Nan aki sa diri kang kagurangnan. Nanaaki
tiglagan marka kang kagurangnan. Sa diri kang kagurangnan, iniligtas kan kagurangnan. Ano pa? An aki, tiglilinigan kan sa paagi, kan tanda, kan tubig, nahali an inaapuntang orihinal na kasalan. Yaon dyan ang lahid kan lana o kan olyo sa pagbunyang, oil, chrism oil, natig ang Espiritu ng Diyos nabubuhay na sa aki. Yaon dyan ang kandila na kinapukaputan kan mga magurang, mga ninong-ninang, tanda na ang aki kaipuhan maglakaw sa liwanag kan sa tuyang kagurangnan. Yaon dyan ang puting kopya o baptismal gown na naaki mabuhay sa kalinigan kan sa tuyang kagurangnan. Mga tugang, iyo ini ang sa tuya man na sa diring inoobserbaran. Asin, ang hagad taman na aki na dinara, magtalubo man sa kadunongan, magtalubo sa karahayan. Mga tugang, sinasabi sa huring binasa, ang Diyos, si Kristo, nagtalubo sa kadunongan asin Espiritu nin mahal na Diyos. Mga magurang, sa pagdaranindokan sa indong aki, sa diring aki sa simbahan, nangangako kamo na padakulaon ang sa indong mga aki na may takot, may pagkamuot, may paglaom, may pagtubod sa mahal na Diyos. Ang pangiturugan ta na ang mga aki ta, magtalubo sa isip, magtalubo sa puso, magtalubo sa kalag. Sa harong, irang enot na tinutukdo, an aki magtalubo sa puso. Kaya magay ng mga aki mahiling sa saya mga magurang ang pagkaminuotan. Formation of the heart nagpupuon sa laog kan harong. Ninhulit na nahihiling niya sa mga magurang ang pagkaminuotan na iyan. Maski sa simpleng pag-ataman ng ikos, natutukdoan ng aki sa inaapod na compassion. Pag uli ko kan sarong aldaw, may nahiling akong mga ayam, mga ataman kan sa kuyang, mga pamangkin. Isa'y pong sendong makiayam. Pagkitasan kamon, sa isip ko, buukot ang ayam. Sabi ko, kuminsan, garo, siguro nakagat na po kaya ako. Tapos, sigwapa kong anti-rabies, allergy. Magagadan ako bako man sa rabies, kundi sa allergy sa bulong. Kaya garo, sabi ko, ay habo ko na yung ayam. Pero, sabi ko, bayaan ko na lang. Tamay dakulang itinutukdo sa aki. Na naaki, nakakanood na magkaigwanin pagkaherak. Kung ay herak nga ni sa hayop, na pinapakakan, inaataman, tigkakarigusan, paano pa daw ang sa iyang tugang? Paano pa daw ang ibang taong nahihiling niya na mayong kakanon, na maati? Lalong-lalo na ng panahon in mga kalamidad, dakol mga tugang ta nagtitios, dakol ang nangangaipo. Asin mga magurang na nag-edad, dahil niya yan papabayaan, dahil niya yan ibabarangbang, dahil niya yan iwawalat lang kung sain, dahil niya yan papalampason ang Pasko o ang bagong taon na dahil niya bisitahon. Ninhuli, tanapurmar ang sa iyang pagkamuot, ay ang sa iyang puso, sa pagmangno, pagkamuot,
pagmalasakit. Sa mga simpleng bagay, natutukdoan ta ang mga aki. Formation of the heart. As in, dinadarata sa eskwelahan. Kung sa harong, magayon man o dana itong inaapod na soft skills. Sa mga korporasyon, ang inahanap bako lang na hard skills. Ang hard skills itong mga technical. Matibay mag-computer, matibay mag-organize ng meetings, matibay sa technology, matibay sa accounting, matibay sa planning, hard skills. Kaya nag-aagi ng training, nag-aagi ng education, nag-aagi ng mga seminars, pinapa-enroll ang aki, dinadara sa eskwelahan. Formation of the mind. Sa harong, soft skills, marahay na pakikiiba, pag-ataman, pagdangog, pagtaram, marahay na pagdangog, manuoda na yan sa mga aki. Soft skills. Pero iwag itang hard skills. Nakaipuhan manuodan sa eskwelahan. As in, formation, pag-ataman kan sa tuyang kalag. Na manunudan ta sa simbahan. Manunudan ta sa templo kan mahal na Diyos. Kaya kung kita nagsisimba sa aldaw ng Domingo, kung kita igwang sa diring mga debosyon, kung kita igwang sa diring panahon, tanganing makapagbasa, spiritual books, magdangog nin mga inspirational songs, tanganing maataman ang satuyang kalag. Mga magurang, asin mga aki na yaon digdi. Asin gabos na naghinanyog, nagdadalan sa satuyang misa, sa telebisyon, sa Facebook. Mga tugang, kumpleto ang satuyang pormasyon. Ang satuyang edukasyon, kung ini nakakatanyog, bako lang kang satuyang payo, bako lang kang satuyang puso, kundi ini nakakatanyog man kang satuyang kalag. Tanganing ang satuyang mga kaakian, ang lambang saro sa satuya, magin marahay na taho, marahay na namamanwaan. Bako lang na maray na miyembro kang pamilya, kundi marahay na miyembro kang barangay. Marahay na miyembro kang simbahan. Mga tugang, iyan ang hagadon ta. Na bako lang kita maging marahay na pamilya sa laog kan sa tuyang harong, kundi maging marahay na dakulang pamilya sa komunidad. Asin dakulang pamilya sa banwaan kan mahal na Diyos, na may sarong Ama sa langit, ang satuyang kagurangnan. Mga tugang, may inspirar lugod kita kan Sagrada Pamilya ni San Jose, Santa Maria, asin Jesus. Matindog po. Nagtutubod ako sa sarong Diyos sa mga makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos,
huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hale sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, kibirhen Maria, asin na ni tao, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin magadan, ang sayang kahadean dahil katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad in mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat in magadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Sa kapiyastahan nin Sagrada Familia, na iyon pinili nin Diyos para sa iyang aki, mamibi kita sa Diyos, nin gabos na mga pamilya, sa tong komunidad, asin ang bilog na simbahan, an sa tong simbag, kagurangnan, hinanyuga, an sa imong banwaan. Kagurangnan, hinanyugaan sa imong banwaan. Para sa simbahan, tanganing siya maging tunay na ina, asin harong para sa gabos niyang kaakian, na siya bukas sa gabos na katawuhan, asin pangangaipo. Ang simbag, Kagurangnan, hinanyuga, an sa imong banwaan. para sa satong banwaan, tanganing dai kita magsiriblag bilang sarong pamilya, huli sa kaanggotan, at ngani maging sararo sa pagtalubo nin katanosan sa gabos, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga, an sa imong banwaan. Para sa mga gurang na asin maluya sa satong pamilya, tanganing magkaigwa kita nin lugar para sa sainda, asin sa indang mamatean na sinda inaataman. Pamibi po niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga, an sa imong banwaan. Para sa gabos na uya digdi sa misang ini, na dai kita magkaburuhay, nagarumayong pakilabot sa kapwa, at ngani magin andam sa pangangaipo nin iba. Ipamibi po niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga, an sa imong banwaan. Kagurangnan niya mong Diyos, bendisyonan sa mong mga pamilya, asin pagsararo kami gabos, bilang dakulang pamilya nin sa imong simbahan, uli Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Salamat po. Salamat po.
Matindog Matindog po. po mga tugang, tanganan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos samang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, idinudulot mi sa imo, ining arak asin tinapay, kaiban sa mga pamilya. Kami na ikimaherak na tabangan ni Birhen Maria asin ni San Jose, na mapamugtak sa katiwasayan, asin katuninongan ni Kristo, sa imong aki, sa mong kagurangnan. Amen. Amen. An kagurangnan, mapasendo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, huli Kristo na sa mong kagurangnan. Huli sa iya, nagbanaag ngunyan ang pagriribayan na nagdara kan sa mong pagtubos. Huli ta sa pag-ako kan sa imong tataramon, kan sa mong kaluyahan. Bako sa nang naging danay na kagalang-galang, ang magagadano na pagkatao, kundi sa makangalas na pagkisumaro, ginibo niya man kami para sagkod paman. Kaya kay riba kan mga koro nin mga angheles, nag-oomaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag nin pagtubol. maluhod po. Kagurangnan ikan ang gadan banal, burabo nin gabos na kabanalan, kaya ini mga atang namimibi kami. Pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Yesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa iya mga disipulos na sabi, mag-ako kamo, gabos, asin magkakan kaini, tayni, ang sakuyang hawak, na idudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya maning kalis, asin giraray, pagpasalamat sa imo. Itinao sa iya mga disipulos na sabi, mag-ako kamo, gabos, asin mag-inom kay ni. Tayo ni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay na tipan, napapabuloson, para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubol.
Kaya kami na nagroromdom, kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin ay kimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kan hawak, asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa, si Francisco, kan sa mong obispo si Rolando, asin kang gabos na klero. Siringman, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimiibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagayas sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay, na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Bania, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog po. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong
kan sa mong paraligtas na sa Yesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare pagilinga, an sa mong mga kasalan, kunden pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigo, na siya mapatuninong asin magkaburnyog. Sosog sa imong kabutan, ika na naubuhay asin nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. An katuninongan kang kagurangnan, danay na mapasendo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo nin katuninongan. Maluhod po. Uya ang kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kang kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram kasana, asinan sa kong kalag maoomayan. Sige po, ako na lang.
Matindog po. Mamibi kita. Maugayo na Ama, kami na mga pinapakusog mo sa pag-ako kay ni mga langit no na sakramento, papagkanigwa na makaarog sa Sagrada Familia. Pagkatapos kan mga kasakitan sa buhay na ini, daraha kami sa kamurawayan, huli man sa naki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukab. Pasalamatan yato ang satong celebrante, si Reverendo Padre Jerome Pelahio. Ang satuyang mass sponsors, Mr. and Mrs. Absalon Abio and family, as in choir, CRC Youth Choir. Ang mga nagbasa as in Ministro Laico, salamat po. Pasalamatan man po niyato ang management and staff kan Converge sa padagos na pag-aire kan misa nin banwaan na madadalan kada alas 6 ni Domingong aga sa Converge Channel 9. Madadalan man po ang misa nin banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa nin banwaan. I-like asin i-share po ini sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atender ni Santa Misa. Matindog po para sa huring bendisyon. Bago po ang huring bendisyon, sa tuyang ipamiibi ang Oratio Imperata. Maluhod po. Diyos na samong Ama, minadulo kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas mo tumang sa pandemya kang COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadara nin kagadanan. Minahagad kami kan sa imong tabang para sa mga taong naghihinguwa sa pag-adal kan hinalean, kan hiro, asin paglakop kay ning pandemya. Giyahan mo ang mga kamot asin isip kan mga eksperto sa salud. Tangani na sindaman, makatabang, nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang. Ipinapamibiman niya mo ang mga naglilingkod sa banwaan, sa gobyerno, asin pribadong ahensya, tangani na makahanap sindanin bulong sa helang na dara kay ning pandemya. Ipinapamibiman ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos. Tawan mo kami nin mga biyaya na maghinguwa para sa karahayan kang gabos, asin sa mga nagsasakit. Ininahagad mi, huli kay Jesucristong kagurang na niyamo sa imong aki, na kay iba mong naubuhay asin naghahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. O banal na lalawgon ni Jesus, Kahiraki kami, Nuestra Señora de Peña Francia, ipamiibi mo kami. Matindog po. ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makapangyarihan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninongan. Salamat sa Diyos.